Selâm aleykum, aziz diñleyicilerim, saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Qırımtatarlarnıñ evlerinde nevbetteki tintüvler keçirile. İşğal etilgen Qırımda Aqmescit rayonınıñ Strogonovka köyünde Bir qaç qırımtatar musulman qorantalarında tintüv keçirile. Bu Facebook saifesinde avukat Emil Kurbedinov yazdı. Aqmescit rayonınıñ Strogonovka köyünde tintüvler. Biz o yere Edem Semedlâyev ve zenaatdaşlar ile yolğa çıqamız. İlk bilgilere köre, eñ az üç qırımtatar qorantalarınıñ evlerinde mahsus hızmetler şimdi, dep yazdı. Moskvada faller Ervin İbragimovnıñ resimlerini asıp çıqtılar. Ukraina Ukraina prezidentiniñ qırımtatar halq işleri boyunca vekâletlisi, Ukraina millet vekili Mustafa Cemilev qırımtatarlarnıñ qaçırılması ve öldürilmesine diqqat çekmek içün Moskvada keçirilgen aktsiya aqqında Facebook saifesinde bildirildi ve bu mevzuya ilgili video yerleştirildi. Rusiyeniñ merkezinde, Moskvada, Kremlinge yaqın yerde şiarlar ve ğayıp olğan uquq qorçalayıcı Ervin İbragimovnıñ resimlerini asıp, Qırımda qırımtatarlarnıñ qaçırılması ve öldürilmesine diqqat celp ettiler. Öz ailelerine qayta bileceklerge qaytmağa yardım etiñiz, bu yardım çağıruvı eşitilsin dep, bu videonı paylaşıñız, dep yazdı. Mustafa ağa. Ukraina Dışişleri, Rusiye ile vize kerekmey. Ukraina Dışişler naziri siyaset departmanı müdürü Aleksey Makeyev, Ukrainanıñ Rusiye Federasyonu ile vize rejimini uygulamasından soñra Rusiyeniñ ülkede çalışan Ukraina vatandaşlarına Rusiye vatandaşlığı teklif etebileceğini ifade etti. Bu ise soñki haberler edi. Bazı malümatlar Qırımkom metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.